Wandichosa yapa, wandiika yapo, chosa yapa, ika apo, chosa yapa, wandiika apo, ali ndi chifundo Mbuye Yesu, ali ndi chifundo nane Yesu, ali fundo nane Yesu, ali ndi chifundo nane, ali ndi chifundo. Wandichosa yapa, wandiika yapa, chosa yapa, ika apa, chosa yapa, wandiika apa, ali ndi chifundo nane. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu believer, lero pa 19 August 2025, utumiki wa mzimayi, subtopic: Mulungu amapatsa komanso amalanda. Believer, Mulungu uyuyu akakupasa usamasimbwe, chifukwa ali nawo udindo odzichosanso. Tikuwerenga chapter number 1, book la Rute, verse number 21 mpaka na verse number 22. Verse number 21, mawu apamwamba: Naomi ndi apongozi ake awiri. Verse number 21, natiyambe 20, verse number 20, Bible lina kuti, "Koma ananena nawo, 'Musanditcha Naomi, munditche Mara, pakuti Wamphamvu yonse anandichitira zowawa ndithu.'" 21, "Ndinachoka pano wolemera, nandibwezera nandibwezanso kwathu Yehova opanda kanthu. Munditcheranji Naomi, popeza Yehova wandichitira umboni wakunditsutsa, ndi Wamphamvu yonse wandichitira chowawa?" Momwemo anabwerera Naomi ndi Rute Mowabu mpongozi wake pamodzi naye, amene anabwera kuchokera ku dziko la Mowabu, ndipo anafika ku Betelehemu pakuyamba anthu kucheka balele. Atate, mu dzina lodabwisa la Ambuye wathu Yesu Khristu, tikukuyamikani chifukwa ndinu wabwino, kulibenso wina ufana nanu. Zikomo chifukwa cha kuwerengedwa kwa mawu. Jehova, ndi pempho lathu kutipitirizani kutiyankhula, pitirizani kutiphunzitsa ndi kutichenjeza, and tidzudzuleni Yawe, tidzamva mdzina la Yesu, amen. Believer, dzulo tinali pano, timanena kuti kulandira anthu mwachimwemwe, kulandira alendo mwachimwemwe, mwansangala, nkhope zionekako chimwemwe, osamakhala wamatsinya matsinya, eti eti eti, nkhope yonse ikumangooneka kalozera kalozera, mitumbira, atayipidwa mwana wa munthu chifukwa cha mulendo. Mbumba ya Chiyuda itidalitsa, ndipo tinayiona dzulo, anachita kuthamanga kamulandira Naomi, achemwa achemwa, ena nkumati asisi, agogo, amama, amama, ali mchisangalalo. And Rute uja kuchita kumva kuti tafikadi kwawo kwa apongozi, tafikadi kwawo kwa apongosanga. Ukamatsagana ni mulendo, ukamafika kwanu, akamakulandira mwamtendere, mulendo amanena kuti tafikadi kwawo kwa mzangayi, tafikadi kwawo kwa m'bale wangayi, tafikadi kwawo. Koma kufika ngati kuchalo chikwama kukulandira ayi, anthu kumangokuyang'ana, kufika nacho wekha mpaka nakutsegula nyumba nkumalowa anthu onse, and ndi mulendo yemwe amachita kunena kuti, "Kodi ameneyi kwawo kuno adachitanji pochokako?" Believer, zosoweka ngati ana Mulungu, according ndi buku la Rute, kulandira mwachimwemwe, mwansangala, moonetsa mano kuti mwamulandira mulendo. Believer, phunzitsa moyo wako kulandira mulendo ndi mame, mosangalala komanso mwachimwemwe kwambiri. Chamika Mbuye mumalandira alendo, funso nkumati, mumakhala mchimwemwe? Chifukwa tikutsindika kwambiri apa. Zonadi mumaphikira alendo, koma mumakhala mchimwemwe akamabwera kuchimuna? Mukamati mwalandira, mumakhala mchimwemwe? Akamabwera kuchikazi pa nyumba panu, mumakhala ndi chimwemwe? Akamabwera mwamuna wanu ndi anzake, mumakhala ndi chimwemwe? Mkazi wanu akamabwera ndi anzake kapena abale ake madala, mumakhala ndi chimwemwe? Kulandira alendo mwachimwemwe ndi mwansangala nzosowa izi. Betelehemu adachita kugwedezeka ndi Rute, Betelehemu kugwedezeka ndi Naomi. Naomi, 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 asisi, achemwa, achemwa, anthu kuchita kupokosera kuti kudali chiphokoso, "Takulandirani, takulandirani, takulandirani." Zimenezi nzosowa, nzosowa zimenezi, kulandira mwachimwemwe. And zoti manena kuti zili ndi phindu ridzi, zili ndi phindu. Abrahamu atalandira, Mulungu sadansiye chimodzimodzi. Mkazi wake adakhala oyembekezera, mwana adabadwa. Wina nda mkazi wa ku Sunemu, atalandira Elisa ndi Gehazi mnyumba mwake, kuwadyesa, nkuwamangira kanyumba kosanja, Mulungu adakumbukira atakalamba kale nkuwapatsa mwana. Ngakhale Abrahamu, and pamene message inkabwera, mithenga jatakhuta ete ankachita kuseka. Mzimayi adaseka chifukwa adafika pakukalamba. Ngakhale Abrahamuyo adali pa gogo weniweni woti sizingathekenso kupereka mimbayi, zochitikanso pa mzimayi zidayima. Kama ndimvaka mzimayi kuti akhala woyembekezera, zimafunika ndithu muchilengedwe. Mundivomeza kuti ndilankhule basi. Muchilengedwe cha mzimayi amakhalanso nthawi za period zimene chapasala zidalekeka, ndekuti akangoti munthu asiya kupanga period, and nzosathekanso kuti atenge mimbayi. Message inkabwera nkuti mzimayi uyuyu atakalamba, atangokhala ngati munthu, ngati mwamuna. Mzibambonso Abrahamuyi nayenso atakalamba, ankangokhala ngati munthu basi, kumangogona basi. Koma nyengo imene nje imene adalandira alendo, message inkafika mu nthawi imeneyoyo kuti chaka chammawa, chifukwa chokuti mwatilandira mwachimwemwe, mwana wa mamuna. And adaseka Sara. Kuseka kwa Sara ankatanthauza kuti nthawi zina mwina anthu akakhuta amachuluka zolonjeza. Ndamvapo mawu amenewo kwa makolo. Akhuta pano, mwamona ayamba kuvinavina, akhuta, mwamona ayamba kulonjeza, akhuta. Ndi chimene adaseka Sara chidali chimenecho. Munthu akakhuta kulongolola too much, ndi adaseka nawo amithenga kuti chifukwa chakuti mwaseka mama, mwana amene adzakhala Isaac, meaning chimwemwe kapena kuti kondwani, ehe, chisangalalo. And chinsinsi chonsechi, adalandira alendo mwachimwemwe. Sodomu yense adapulumuka Loteka, Loteka. Chinsinsi chonsechi, adalandira mwachimwemwe. Last year nakuwuzani kuti napita South Africa. Titamaliza msonkhano onse, tinakatengedwa kupita ku Krugersdorp, ndi anatilandira kumenekonso mwachimwemwe. Haleluya! Mosemo tinalandidwa mwachimwemwe, koma papa pali nkhani. Titangofika, bambo wa nyumba imene ndi akulu awo ndi banja lawo lonse Amapita kaona anthu ena ku Rustenburg, kandi kulondola dzinaka. Koma atafika pa msewu, ife tinangopasana moni, "Tikubwera abusa, tikubwera." Galimoto yawo ndi galimoto ina zidaombana. Ena akadatana amathamangisa kwambiri nkudzaomba galimoto yawo amene tidafikira. Anthu onse, ngati sindikulakwitsa nambalayo, four a galimoto inayo, onse adamwadya pompo, magazi mpe mpe, galimoto kutheratu kusakala. Koma galimoto iyi kumene adatilandirako, ena adavulala mkatimo, Ena serious mkatimo, koma simudafe munthuyu. Oyendesa galimoto ndi amene ankapereka ripoti kwa onse, ndi mwana mmodzi wa madala oyendesa galimoto. Koma ku nyumba kumene adafikirako nayenso adakhudzika. Haleluya! And onsewo amene adali galimoto imeneyi, awonso adapita ku chipatala. Titangofika ife ku chipatala masana a day inayi, fa musiku tidapemphera kwambiri. Titangofika ife masana, adatilandira ndi driver lawo. "Muli bwanji? Muli bwanji, bambo Petros?" Adatilandira ndi amenewo. "Abwerani kuno mudzaone kunyumba kwa ng'ono wanga. Tiyeni kunyumba mukaone ng'ono wanga in college." Mpaka na tidafika kampesa munthuyo ata ngwanthabwala kwambiri. Ndala ameneyi ngwanthabwala kwambiri. Chezani, chezani mchipatala, chezani mchipatala, anthu kumangoseka, kumangotani, koma chimwe chinkabwefera anthu onsewo adali bwino. Mudziwa chinsinsi? Adalandira alendo mwachimwemwe. Taganizani, galimoto ina ija kusakala yonse, kunyenyeka, kutheratu, opanda kuona unati kodi apa padali galimoto. Onse anthu four a galimoto imene onse maliro, koma mbali inayi angovulala, onse ali moyo. And mpaka na pano onse ali moyo. Believer, Mulungu amachilemekeza kwambiri chimenechi. Ine ndikukumbukira ulendo wanga woyamba dziko la South Africa, banja lina adaperekanso nyumba yawo. Udali ulendo wachiwiri, nyumba yawo. Mudziwa chimene Mulungu adachita? Bwana wake mpaka nakumpasa galimoto. Mzungu kumpasa galimoto, mzimayitu galimoto iyendera. Sindikudziwa ngati mwini ake amadziwa nakuti Mulungu adalemekeza chifukwa cha ulandira alendo. Haleluya! Mene tikupitanso, banja dadadi andibasa galimoto, andiba kuntchito andibasa galimoto. Ife tidagwada nkulemekeza Ambuye, "Zikomo Mulungu, chifukwa mwadzilemekeza." Haleluya, haleluya! 2021 tidalowa nyumba ina mJoburg momwemo, asakulembedwa ntchito, munthu uphunziranso bwino kwambiri, koma kungochokamo mbuyo mwathu, banja ndi alembedwa ntchito, alembedwa ntchito. Believer, ndi umboni ndi zimenezi. Chaka china mulilongo dakhala nyumba ya mtsogoleri wina, mtumiki wina, ngwazi ya Yehova. One week tikutumikira mulilongo, banja limundipempherere, ndikufuna ntchito. And chaka chinachi, chaka chinachi, chaka chomwe chalembedwa ntchito, koma chimene chaka chinachi tikupita mulilongwe, ulendo wathu wapita South Africa, dadzera Kenya, banja ti iyi, bambo pano palibe, apita kuma meeting izi, meeting yawo ili ku Canada. Mukutha kuona mmene Mulungu amalemekezera anthu olandira alendo mwachimwemwe. Meeting apita kapangira kuti atapita kapangira meeting ku Canada, moti pamene mukudusamo mudzisemphana nawo. Iwo afika mmawa, pamene niyo mudzakhala mukudusa musemphana mlengalenga. Haleluya! Ndi ubwino and Mulungu amachilemekeza kulandira alendo mwachimwemwe. Mulungu sakhala chete, Mulungu amachita. And maumboni kuti ndiyambe kwafukula pano ngambiri mbiri, ngambiri mbiri zimene Mulungu achita. Ndimafuna ndilisekherere Malawi, phunzira kulandira anthu mwachimwemwe. Ndilangiza South Africa, phunzira kulandira anthu mwachimwemwe. Phunzirani kulandira anthu mwachimwemwe. Padzikhala kaphokoso, phunzirani kulandira anthu mwachimwemwe. Muli bwanji, Port Elizabeth? Ii, kagulu kamene kanso. Ii, inati, "Ah, kodi adadi, kodi ife kuno ku Durban sindakulandirani?" Mudatilandiranso bwino kwambiri. Durban, Joburg, Pretoria, Cape Town, Port Elizabeth. Koma Port Elizabeth Yatsogola ponena kuti amachita kudzadza ku airport. Takulandirani ame, takulandirani ame, kuphokoso. Saopanso kuti atimangidwa, amene kuti atimanga, atimanga, atiphe, atiphe, koma nyimbo tiyimba. Timakukondani ayesu, watimakukondani. Kudali chiphokoso, chiphokoso, anthu tamachoka mtali mtali kudzakhala ku airport. Haleluya! Ndimafuna ndikutsimikizireni, Jehova tikumpembedza si Jehova wamba, and ana Mulungu ambiri pa Port Elizabeth ali maumboni akuluakulu. Nthawi sili mbali yathu. Believer, tamvetsera, landirani alendo mwachimwemwe, landirani alendo mwachimwemwe. Chimenechi Mulungu adzachilemekeza pa inu. Ndimafuna ndilize khwerere, sons and daughters, ngwazi za Yehova, amayi achigwirizano, mbumba ya Chiyuda, phunzirani kulandira alendo mwachimwemwe. Ndi chikhalidwe cha ana Mulungu, ndi chikhalidwe cha ana ayawe, ndi chikhalidwe cha Chikhristu. Phunzirani kulandira alendo pa nyumba panu mwachimwemwe, and Jehova adzachilemekeza chimenechi. Haleluya! Lero tikunena kuti amapatsa komanso amalanda. Believer, Jehova uyuyu amapatsa komanso amalanda. Zonse kumwamba, zonse kumwamba, zonse kumwamba, tidziyamika kumwamba, zonse kumwamba, zonse kumwamba, zonse kumwamba. Tidziyamika kumwamba, chuma kumwamba, anawa kumwamba, nyumbazi kumwamba, tidziyamika kumwamba. Believer, Mulungu andisenzesaso akatundu lero. Mumazidziwa kuti zonse zimene muli nazo nkumwamba? Kodi mumazindikira kuti moyo umene muli nawo nkumwamba? Kodi mumazindikira kuti ntchito imene muli nayo ndi kumwamba? Kodi mumazindikira ndalama muli nazo zambirimbiri ndi yawe? Kodi mumazidziwa kukhala kunja ku America, kukhala ku Canada, mukhala ku UK, mukhala mdziko la South Africa? Kodi mumadziwa kuti ndi Jehova amene adapangitsa kuti mukhale mmeneko? Kupeza ntchito kwa mzungu, kandi mboma, kamu NGO, believer tamvera, ndi Jehova. Mumazidziwa kupambana pa chisankho, anthu nkukuvotera? Kodi mumadziwa kuti ndi Jehova amene apanga zimenezi? Ndili mmesejero, tamvera, amapatsa and amalanda. Amapatsa Jehova amene amalanda. Ife tikuonera Rute, I mean Naomi. Baibulo ikunena kuti anthu aja atabwera kudzamulandira, achemwa, achemwa Naomi, Naomi, mayi Naomi, auntie Naomi, auntie Naomi, agogo Naomi, agogo Naomi. Naomi akunena kuti, "Chete, chete, chete, musanditchenso, musanditchenso Naomi. Jehova andibabada, Jehova andilanga, Jehova andisakaza, andisakaza. Dzina langa kuyambira lero munditche Mara. Ndachoka kuno olemera, ndachoka kuno ndili ndi ng'ombe, ndachoka kuno ndili ndi dzindalama, ndachoka kuno ndili ndi ana, ndachoka kuno ndili ndi mamuna, ndachoka kuno ndili ndi dzinthu. Lero ndilibe, ndabwera opanda kanthu. Ndabwera ndi mulendo, ndilibe kana kalikonse. Mukundidziwa ine, ine ndi mwamuna wanga Elimeleki tidali mkanthu, tidali mpondamatiki mdziko lino, tidali anthu amayina mdziko muno. Ndilibe kalikonse, ngakhale nkhuku ndilibe, ndilibe kalikonse kamene ndingathe kugwirira, ndilibe kalikonse. Now lero musanditchenso Naomi. Jehova watenga, Jehova watenga, amapatsa, amalanda, amapatsa, amalanda. Ndinanena ine poyamba tikuyala maziko kuti anthu awa adasamuka kuchoka mdziko la Betelehemu kupita ku Mowabu akuthawa njala. Adachoka ndi chuma anthu awawa. Madala aja Elimeleki chimene akadachita, akadangotenga dzindalamadzo, kagula chakudya kwinako nkubwerera ku dzikoli. Akadangogulitsa ng'ombe kapena kugulitsa nkhosa ndikukagula chakudya, nkukagula ufa, nkukagula baleleyo ku dziko lina kumene kukupezeka chani, chakudyacho, nkubwerera. Chifukwa mukawerenga Baibulo yanu, sadasamuke onse nthawi iyi. Nthawi iyi Bowazi sadasamuke nawo. Nthawi iyi, nthawi iyi padali agogo ena mdziko la Betelehemu sadasamuke, koma Elimeleki ekha ndi banja lake ndi zoweta zawo adasamuka kuthawa njala kupita mdziko la Mowabu. Ndeti manena kuti pena pake kulingalira kozama padalibe kwa bambowa, sadakambirane ndi akazawo, and zotsatira zake chuma chimene adali nacho chikadalathera, chikadatha kuti chikadatha, chidathera, Chichewa chomveka, chidathera mdziko la Mowabu. Zonse, zonse kusakaza, zonse zidatha, zonse zidatha. Pakamwa pake Naomi akunena kuti, "Ndidali mkanthu ine, ndidali mkanthu ine." Chichewa china, "Ndidali mamuna kale ine, ndidali chikhwaya kale ine, ndidali mzimayi ine wapamwamba, ndidali nadzo dzinthu, ndidali nadzo zoyendera, ndidali nacho chuma ine, ndidali nacho zoweta ine, koma pano ndilibe. Musanditchenso Naomi, musanditchenso Naomi, nditcheni ine tsopano Mala." Mawu onena kuti Mala amatanthauza kuwawa, dzowawa dzandipeza. Chimene chinkayenda mmutu mwa Naomi, ankaona Mulungu kuti wamkantha, chidali ngati chilango pa iye. Mulungu ankantha chifukwa cha zina mwina zosakhala bwino. Ndi chimene Naomi akulankhula. Haleluya! Mwana Mulungu, nthawi zina Jehova amavomereza kuti ife tilowe mvuto. Mundimva? Jehova amavomereza. Si nthawi zonse nyengo zako zikalimba nkuti ukuyenda muchimo, ayi, kapena kuti wamchimwira Mulungu, ayi, koma Jehova amavomereza kuti akuphunzitse china chake. Believer, amapatsa komanso amalanda. Naomi adapasidwa, Naomi adalandidwa. Ndimafuna tiphunzire apa: tikakhala mdzinthu tisamafike posimbwa. Kudziko kuno pali anthu ena osimbwa ndi onyada chifukwa chakuti ali ndi zinthu. Ndimafuna ndilize khwerere kuti amapatsa komanso amalanda. Zimenezi amaziperekani Mulungu, koma ngati mukufika pozunza nazo anthu anzanu, ngati mukufika ponyada, ngati mukufika podzimva kwambiri kuti inu ndinuyo, musamale, chifukwa Mulungu ameneyi akhoza kukwangwanula, akhoza kudzichosa zimenezi, akhoza kukhulula. Mundimvana Mulungu? Mudzisamala kwambiri. Inu amene muli olemera, inu amene muli ndi akatundu, dziwani kuti akupasani ndi Mulungu, si nzeru zanu, si sukulu yanu, ndi Yawe amene atsegula mpata kuti mukhale nazo zinthu. Musamafike ponyada ndipo simbwa. Ena ena ena, chifukwa ndinu olemera, mumangonyoza osauka, mumangolalatira osauka, mulibe chifundo ndi osauka. Moyo wanu ngoyipa kwambiri chifukwa cha chuma chanu. Ndimafuna ndikuwuzeni kuti amapatsa komanso amalanda. Maso angawa ine ndaona anthu amene adali ndi zinthu lero alibe, alibe. Adali ndi mahardware, adali ndi mashopu, adali ndi zoweta. Believer, ndikunena ichi nchoona, ndachita kuona maso anga, osati kumva yayi. Adali nadzo zinthu pakhomo pawo, padali pa mwana alirenji pakhomo pawo, china chilichonse chinkapezeka pakhomo pawo. Mkaka, mkaka nkachita kukama okha ng'ombe pakhomo pawo. Pakhomo pawo padali zoweta mitundu yonse, kuyambira nkhuku, nkhunda, bakha zidali pompo. Ankawetanso mbuzi, kuwetanso ng'ombe, zoweta zonse zidali pompo. Kudya mamawa, masana, madzulo, kudya pa tsiku ka times 6 zinkatheka. And nthawi ya mamwedwe a tea adalibe nthawi, ankangomwa bola ndakayilakalaka tea. Nyumba mwawo bread osasowa, stock osasowa nyumba mwawo, juice osasowa nyumba mwawo. Dzana limenelo. Lero ndinena pano alibe kena kalikonse. Adali ndi matraki, adali ndi magalimoto oyendera, adali ndi maminibasi amene ankayenda mu msewu, amene ankayenda mu msewu ochoka Chikwawa opita Blantyre. Adali ndi maminibasi ochoka Blantyre opita Lilongwe. Adali ndi magalimoto, matraki ochoka Malawi opita South Africa. Adali mponda matiki otchuka kwambiri. Believer, atamvera, lero alibe kalikonse. Osanyada, usasimbwayi. Amapatsa ende amalanda. Ukakhala mdzinthu, yamika Mulungu. Ukakhala mdzinthu, lemekeza Mulungu. Ukakhala mdzinthu, usamanyoza osowa. Wina achadayimba choncho kumalawi kuno kalekale, koma damwalira. Adabale, mukakhala olemera msamanyoza osowa, tsogolo mudzalira, chilibe mwini chuma ndani kaya amene. Angati mukuzunza osauka? Angati mukuseka osauka? Angati mukulalatira osauka? Angati mukuzunza anthu ena chifukwa choti muli ndi kanthu? Mulungu uyuyu amakwangwanula uyu. Mulungu uyuyu amakhozanso kukulanda, makamaka ukachoka pamaso pake nkufika podzimva kuti ni nzeru zako, ukafika ponena kuti ni nzeru zako. Ena nkachita kunena kuti kumtundu kwathu konse kulibe kora, kulibe osauka. Ende nkachita kudzichemerera, aphiri, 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 kulibe osauka kwa aphiri. Believer, ndikupereka chitsanzo chabe, sinu aphiri, koma chitsanzo chabe. Ankanena choncho, ankanena choncho, pakamwa pake nkunena ekha choncho kuti ife mtundu wathu kulibe kosauka ngakhale mmodzi. Koma lero alibe kalikonse. Panyumba pawopo pamangooneka kuti dzimitengo zikuluzikulu zimene sidzimaola, kuti kalelo padali khola la ng'ombe. Mbali inayi mmangopeza dzimalimu dza galimoto, dzimalimu dza matraki, penapa malimu amaminibasi. Anthu amabwera pompo kudzagula, kudzapempha nawo limu kuti akaike pa tchalitchi ngati belo. Pamangooneka dzimalimu kuti kalekale pano padali magalimoto. Maso angawa ndaona, osati kuchita kumva ine. Pangosala dzimalimu, dzimalimu mbali inayi, mbali inayi kuona chiphapha, chiphapha cha minibasi changokhala wodo, chilibe, chilibe, chilibe mateyala, changokhala wodo. Anthu akafika pamene pamanena kuti pano kalekale padali maminibasi, moti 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 changokhala wodo. Abuluzi, abuluzi ndi njoka zikumasewera mkatimo. Bwanji sichikuyendanso? Zonse zidatha. Believer, tamvera, amapatsa, amalanda, amapatsa, amalanda. Tisamanyade, tisamasimbwe. Timulemekeze Mulungu kuti Mulungu atipasa galimoto. Timulemekeze Mulungu kuti atipasa chakudya, chimanga. Timulemekeze Mulungu kuti atipasa kuti nafenso tikhale oweta ng'ombe. Timulemekeze kuti ndi Mulungu apereka, chifukwa ena amasimba, munthu ungasowe ng'ombe ndikuti nzeru ulibe yayi. Ungasowe ungalephere kuweta mbuzi, eh? Ndikuti nzeru ulibe yayi. Ena kusimba, munthu ulibe ntchito zone, ungalephere manga nyumba, nzeru alibe yayi, nzeru alibe yayi. Eh, ife tili ni nzeru. Believer, si nzeru, si nzeru, si nzeru, koma Mulungu. Usalalatira anzako si nzeru, si nzeru. Koma Jehova olemera ena akamayendesa galimoto amangoathira ena fumbi oyenda pansi, kuchita kupeperera dala, kupeperera dala fumbi ponse paja ngati akamvumvulu, mpaka nakudusa anthu ena atavala kale kutha kuadesa. Amapasa, amalanda. Akukudandaulani, akukudandaulani, mwadesa anthu opita ku tchalichi atavala maduku oyera. Ena mudakapira madzi, mudadusa pena paja padali madzi, simudapange breki. Anthu aja mudawazira madzi oyipa kwambiri, amatope. Zovala zoyera zidada, maduku oyera adada. Azimayi achigwirizano adadandaula: "Tilowa bwanji mtchalichi wina atatikapira zimatope zakuda?" Tamvera, maso anga wandaona ine. Amapatsa, amalanda. Musamanyoza anthu oyenda pansi, ndi ana Mulungu. Kuteko iwo ajasaudira nyengo zawo zidzakwana, adzachoka poyenda pansi, Mulungu adzawapasa mayendedwe. Lero muli nawo ndinu, mawa adzakutengani ndi amenewa. Akamakupemphani anthu, "Tatitengani mukatisiye pakuti," taakwezani, taakwezani. Ena ena kusimbwa, kuyang'ana mmendo mwa ena: "Mufuna mukwere galimoto yanga? Ah, mendo yanu imasili pasiwa ada kwambiri fumbi, ndi galimoto yanga ndangochapisa kumene pampano pampano. Ayi, ayi, pali madzi kapena kuti mwambe mwachapa miyendo yanu? Ngati pali madzi mwina mucha, kapena kuti mutatengano jeni yanu, nsalu yanu imayi, mukunthe mapazo, mukunthe patapatazo." Zona sinkhanza zimenezi, believer? Sinkhanza zimenezi? Nkhanza zimenezi. Wina kungotsika pomwepo, utenga jeni perfume padakhala paja, wasani fefe bwanja, tasiya fungo mgalimoto. Amapatsa komanso amalanda. Musamale ndi ana Mulungu, alemekezeni. Mudalinso kumeneko, mudalinso choncho, simudabadwe ndi galimoto m'mimbayi, mudalinso choncho. Mulungu achita kukudalitsani. Ena nusukulu yanu yovutika kwambiri, chifukwa chani mukuyiwala? Ena nikuti muvutike, muvutike. Ena mese maphunzo ndalama za mabungwe, ena makulira ma orphanage, mwayiwala. Ena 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 maphunzo ndi ndalama zaboma, mwayiwala, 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 mpaka na mwayamba kunyoza ena, mwayamba kunyoza ena. Mukamadusa pa mthuthumula, kuchita kukweza dala sound, pa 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 pa, ati andimve kuti ndayigula. Zona amapatsa, amalanda. Naomi akuti, "Ndidachoka mkanthu, pano ndilibe. Ndidachoka olemera, pano ndasauka. Ndidachoka nzowera, pano ndilibe. Ndidachoka ndi dzinthu, Jehova walanda." Believer, mulemekeze Mulungu kuti upitilirebe kukhala nadzo. Mulemekeze Yawe. Inu amene muli ni manyumba, musamasimbwe: "A, nyumba yanga pano sagona monsoya." Amapatsa komanso amalanda, amapatsa, amalanda. Ena dali pa ntchito zapamwamba, pano ntchito zapamwamba adachos. Samalani kwambiri, muopeni Mulungu. Ndi amene avomereza mukhale general manager, ndi amene avomereza mukhale director, ndi amene avomereza kuti mukhale leader, utsogolera anthu anzanu. Muli kwa mzungu, amakudalirani mzungu. Ndi Jehova amene apereka chimenechi. Ena muganiza kuti mzimankhwala zanu zija zidapanga expire kalekale, koma Yehova ngochita kuvomereza kuti mzunguyu adzikudalirani. Tamverani, amapatsa, amalanda. Mabishop, mabishop, ndimvetserani atsogole. Ndi Jehova amene avomereza mukhale bishop wa chipembedzo chimenecho. Tamverani, mukasimbwa nkunyada. Amapatsa ndiponso amalanda. Endani mawu a Mulungu, mulemekezeni Mulungu, endi mtamandani Mulungu. Azibusa anzanga, mulemekezeni Jehova. Pokhala mbusa sikuti azimayi onse muthane nawo, ayi. Thanani ndi mkazi wanu yekhayo, akwana. Koma mukafika posimbwa, Jehovayi amapatsa, amalanda. Ndaonapo ena bishop akuchosedwa chifukwa cha mzimu wachigololo. Ndaonapo ena abusa akuthamangitsidwa pamalo chifukwa cha mzimu wachigololo. Amapatsa and amalanda. Muyamikeni Jehova kuti adakusankhani mukhale olalikira. Muyamikeni Jehova kuti adakupatulani mukhale mtsogoleri wa mpingo. Amapatsa komanso amalanda. Khalani pamaso pa Mulungu, mulemekezani Mulungu. Kodi muli ndi nyumba? Mulemekezani Mulungu. Muli ku sukulu? Mulemekezani Mulungu. Mupanga bizinesi? Mulemekezani Mulungu. Mwagula njinga kapalasa? Mulemekezani Mulungu. Muli ndi nthuthumula? Mulemekezani Mulungu. Muli ndi galimoto, magalimoto awiri, atatu, muli maminibasi, mwamanga nyumba za malenti, muli ndi nyumba yanu ya mansion yogona? Tamvera, amapatsa ndi Jehova, mulemekeze. Koma ukasimbwa ndi kulalira ena, amakwangwanulamo. Maso anga wandaona munthu olemekezeka kwambiri anafika posauka momvesa chisoni. Amavala nsapato zapamwamba, lero akuyendera masitipasi a mitundu iwiri, wina wa yellow, wina wa black, pansi pali dzimapinifolo. Sitipasi wochita kuwotcherera, wochita kusoka, koma adali bwana, adali mkatundu. Lero akulephera kugula sitipasi yodula, ikukanika. Amavala mitundu iwiri, black and white, ya yellow komanso ina ya blue. Amavala zimenezi, amanka kuchachiri zimenezi. Kale adali ndi kanthu koma alibe. Mukakhala mkanthu, musamanyoze osowa. Mukakhala mkanthu, musamalalate. Mukakhala mkanthu, mudzilingalira mozama. Mukakhala mkanthu, muyamikeni Jehova. Mukakhala mkanthu, musamakhale amwano. Mukakhala mkanthu, lemekezani anthu onse. Bwanji mutilondole mmawa? Atate, mu dzina la Yesu, ulemerero, matamando apite kwa inu. Mwana wanu uyu mudampasa zinthu zindinuyo. Ndikupemphera kuti munthandize kuti akulemekezeni, akukwezeni nazo zinthu zakezi, apereke ulemu ku dzina lanu, asamalalatire anthuyu, adzikonda onse. Zichitike zimene zipolemekeza dzina lanu. Mwa Yesu Khristu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.